Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 27 Out, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, La Digue i ganny en pli gran por e avek plis fasilite, inogirasyon sa fasilite ti fer bomaten. Komisyon ki sirvey bann antrepriz piblik, PEMC, in dir ki bann antrepriz piblik ti ganny sans fer kontribisyon dan Lalwa Lantrepriz e ki zot pe ganny plis otonomi avek sa nouvo lalwa. Touzour dan bilten, 29 dimoun in donn disan dan en aktivite donasyon disan ki Lions Club of Seychelles in organize ozordi. Osi dan bilten, kominote Baie Lazare e Sesel in perdi enn parmi bann ansyen fotografer e artizan renonmen, sa se Msye Asselberge Libanotis. Annou vwar bilten an detay. Dan Zwe de Zil ozordi, nazer i ankor enn fwa fer Sesel ranport son bann premye meday pandan lazournen. Felicity Passon, Adam Monchery e Simon Bachmann i azout lo kont meday pour lekip naze. Lezot meday ki lekip Sesel in ranporte ozordi dan judo e lev pwa. In osi annan lekip basketball Sesel ki enkli zonm ek fanm ki'n sibi defet dan zot bann match ozordi ki'n dezapwent en pe piblik. Nou pou annan plis detay lo bann size Zwe de Zil avek Myra Labiche pli tar dan bilten spor. Bann dimoun ki pe debark La Digue pou aprezan annan plis lespas e konfor, sa i la ki travay lo por La Digue in konplete. Son linogirasyon ti fer bomaten. E Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan avek Minis pour Transpor Anthony Derjacques ki ti devwal plak linogirasyon. Premye ek dezyenm faz lagrandisman por La Digue in konplete e son linogirasyon ti fer bomaten. Loner pour devwal son plak linogirasyon ti al pour Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan avek Minis pour Transpor Anthony Derjacques. Enn bann diferans avek sa por se ki i pou annan en landrwa zis pour pasaze, enn zis pour kargo e lot zis pour komersyal. La i landrwa kot bann pasaze pou debarke e a lavenir nou pou fer en passenger terminal drwat lanmenm la. Dan bout kot ou pe gete dan 126 met laba i pou SEYPEC e pa deryer, la devan mwan i pou bann komersyal. Pli lwen i pou bann marina, pou bann hire craft, e pli lwen ankor i pou bann peser gard zot bann pti bato e kot ice plant avek bazar i ete. Pandan sa seremoni linogirasyon, Minis Derjacques ti eksplike ki san devlopman por, i pou napa devlopman ekonomik. E avek sa kantite viziter ki in annan La Digue dan sa bann dernyen lannen ki'n pase, in fer li pli neseser pour fer sa proze redevlopman por La Digue. An 2020, La Digue ti rikord en pe plis ki 169 000 viziter e an 2022, pros 300 000 viziter Seselwa konm etranze ti vizit sa zil. Orizinalman, por La Digue ti selman 30 met longer, ozordi i 27.6 met longer. I osi annan en ranp 20 met larzer ki lo kote SEYPEC, ki ti dan premye faz proze lagrandisman por. Parmi bann diferan pwen ki Prezidan Ramkalawan ti koz lo la, i ti met lanfaz lo benefis ekonomik ki sa ranp i kapab anmennen si i ganny servi byen. Avek kou materyo ki letan i ariv lo La Digue i de fwa son pri, oubyen parfwa plis, sa ramp ki nou'n fer, e la mon demann bann diferan lakonpannyen pour servi li byen. Parski sa i ava permet ki avek sa ramp, zot ava kapab anmenn bann pli gro bato avek bokou plis materyo, e sa i ava fer ki avek sa lespwar ki pri materyo i ava kapab desann. I nou swe, parski letan ou konstri isi La Digue, byensir i tro ser. Toulede faz lagrandisman por in ariv en total 33.8 milyon roupi. Dezyenm faz lagrandisman por ti enkli fouy disab devan restoran Taroza pour fer li pli fon e kree plis lespas pour bann bato. E osi azout 20 met avek sa miray ros oubyen groin ki pran devan ice plant Lotorite Por pour li vin ver por La Digue. Sa pour fer li pli konvenab pour bann peser. Sa devlopman in kout nou 1 milyon roupi. I pa bokou dan 33 milyon roupi. Nou'n travay ansanm byen pros pour nou fer sir ki sa ki por i demann nou, nou donn li zis son degre. E avek sa degre ki nou donn li, i fer en ta travay, E mon krwar zot in fer plis ki nou ti ekspekte zot fer avek sa larzan. Mon osi apresye e ti a kontan rekonnet en sonm an plis ki sa 500 000 roupi ki Lotorite Lapes li menm in ede pour finans konstriksyon sa miray devan Taroza. Minister pour Lapes in vwar li neseser pour agrandi sa miray dan lanmer par ankor en lot 12 met pour ranforsi plis proteksyon ki pou donn bann peser kont lefe vann swit. I ankor osi annan en ta disab ant restoran Fish Trap ek bazar. Sa bann disab nou pou servi pour nou rehabilitate bann lans, savedir pour nou refer bann lans. Apre pour bann proze semen, i annan bann lorganizasyon parey Lanvironnman in demann nou en pe, Linyon in demann nou en pe, apre i annan de trwa manm piblik in demann nou en pe. Proze Por La Digue pa fini la. I pou annan en lot proze modernizasyon por kot parey in leka pour sa de faz lagrandisman, Lotorite Por pou rod lopinyon bann zabitan. Nou'n konmans bouze avek konstriksyon en nouvo terminal pasaze parey enn lo Praslin ki pou sitye akote kot nou ete ozordi. Nou annan lezot proze dan lefitir ki dan benefis bann Digwa e Seselwa an antye. Avan tou sa bann devlopman, Por La Digue ti annan en zoli lans avek plizyer pye dibwa. Pour ede reabilit sa landrwa, Prezidan Ramkalawan, Minis Derjacques ek Minis Ferrari ti plant en pye dibwa sakenn. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Felicity Passon pour ranport premye meday pour Sesel dan Zwe de Zil. I ti fer sa pandan seremoni linogirasyon Por La Digue. I dir ki Felicity merit ganny en mansyon lefe ki i sorti La Digue e i fer ki i enn bann lafyerte La Digue. Me mon anvi dir avek La Digue, felisitasyon. Felisitasyon akoz yer Sesel in ganny li son premye meday larzan dan Jeux des Îles. Ti nou premye meday. E sa zenn ki'n anmenn premye meday, se Felicity Passon, sorti La Digue. Alors, annou aplodi Felicity. E mon kapab dir avek zot ki sete en vre loner pour Linda met sa premye meday ki Sesel ti gannyen otour likou Felicity. E Felicity osi tou. Sete en moman emosyonnel e zot ava war bann portre byento. Dan en reportaz ver lafen bilten, kot dimoun i koz lo evolisyon devlopman Por La Digue. Komisyon ki sirvey bann antrepriz piblik, PEMC, in dir ki ti enform bann antrepriz piblik pour donn zot kontribisyon lo en lalwa lantrepriz piblik avan ki ti vin an fors. In osi dir ki sa bann lantrepriz pe ganny plis lotonomi anba sa nouvo lalwa. Sa i vin swivan konplent sorti kot serten lantrepriz piblik ki ti'n devret annan plis konsiltasyon. Bann responsab bann lantrepriz piblik in resaman asiste en prezantasyon lo lenplikasyon sa nouvo lalwa ki ti fer kot lasal konferans STC resaman. Bann manm board, bann direkter, sef egzekitif, bann sef zofisye finansyel ti parmi plizyer zofisye lantrepriz piblik ki ti swiv en sesyon lo fason pour fer en bidze baze lo rezilta, ki anliny avek nouvo lalwa lo bann lantrepriz piblik. Sa i osi annan lyen lo zot performans, zot priyorite stratezik e pour akonpli serten target ki bann board direkter in etabli. Sa ti dan sesyon ki ti fer Zedi bomaten. Lo son apremidi, prezantasyon ti baze lo sanzman ki'n ganny entrodwir dan nouvo lalwa lantrepriz piblik e lenplikasyon son bann provizyon. Ti annan leksplikasyon lo nouvo rol ek responsabilite komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik, bann sef egzekitif, board bann direkter ek oditer bann lantrepriz piblik. Parmi bann sef egzekitif ki ti asiste sa rankont, ti Glenn Issavy, sorti kot Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. Mon konpran antyerman pozisyon gouvernman ki anvi met en pe kontrol lo sa ki pe pase dan bann parastatal, dan bann public enterprise, toutafe normal ki zot fer sa. Me le pwen se pa sa kontrol, le pwen se lafason ki ou pou fer sa kontrol e lafason ki ou pou met an plas bann mezir pour ki sa ki gouvernman i ganny sa lasirans ki son bann lakonpannyen, son bann pe mars byen, i annan responsabilite, i annan transparans, etsetera. Akoz la, sa ki mon vwar, se ke mon krwar i annan en pti pe tro tandans nou pe esey fer tou keksoz anba en sel, dan en sel forma. E mon krwar la i pou en pti pe difisil pour bann diferan lorganizasyon comply avek sa forma ki pe ganny met ater. I ava marse pour serten, me i pou en pti pe pli difisil pour lezot. Msye Savy osi dir ki pou pran en pe letan pour zot adapte avek sa lalwa ek nouvo fason fer keksoz, e i krwar ki sa lalwa i pou osi annan en lenpak lo lotonomi bann bord direkter bann lantrepriz piblik. Fransman, mon krwar se ti en legzersis ki ti'n devret ganny fer avan sa lalwa ti'n ganny pase. Ki mon pe esey dir, se ke mon krwar ti devret annan en pe plis konsiltasyon ant bann diferan lenstitisyon gouvernmantal, setadir bann lotorite, bann biznes gouvernman, etsetera, avan, e mon krwar nou ti ava ganny en keksoz ki ti a fer son fonksyonnman zeneral en pe pli smooth ki mwan personnelman, mon war de trwa en pe challenge ki nou pe al gannyen devan nou, avek serten pwen ki'n ganny leve dan sa Act PEMC. Bann pli gro challenge lo nou kote, se premyerman adapte avek en nouvo sistenm. Sa reporting information ki zot pe demande, ki avan i al kot ou board, prezan i bezwen al en pe plis, ou bezwen ganny repons par en lot lorganizasyon pour bouz devan, konbyen letan i pou pran pour ganny sa bann repons. Lo son kote, Sef Egzekitif par enterim PEMC, Kalum Bandera, i dir ki vre anba vye lalwa PEMC date 2013, ti annan konplent ki bann bord direkter bann lantrepriz piblik ti napa sa lespas pour zot travay dan en fason endepandan. I dir ti annan serten provizyon kot PEMC ti pe fer serten aktivite ki ti sipoze pe ganny fer par bord bann direkter, tel konman aprouvasyon zot bidze. Msye Bandera i dir anba nouvo lalwa, bord pe aprezan ganny plis lotonomi pour fer sa li menm, e ki rol PEMC se zis fer sirveyans lo performans. The government plays two roles. One as a shareholder, same like in private sector, also as a policy maker. There may be instances, as the shareholder, they will intervene. For example, if the board of directors are deciding not to declare dividend, or they are making decisions beyond their mandate. If the public enterprise or the board of directors are going beyond or not in line with the government policy, the government will intervene, the minister will intervene. However, this only if they are going beyond the national interest or the mandate of that business. When I consider in that aspect, I find the board of directors are having more freedom, more authority for them to deliver. An sa ki konsern si bann lantrepriz piblik ti ganny konsilte lo sa lalwa, Msye Bandara i dir ki draf sa prozedelwa ti ganny pibliye le 21 Novanm lannen pase, e bann lantrepriz piblik ti ganny enformen pour zot kapab donn zot pwennvi. Some of the clarifications are basically because of not understanding the concept, the rationale behind the provisions made in it. So that's why we are organizing this session today. But before that, we have already considered it where it is required. The government has amended the law after taking into consideration of such concerns. Emmaline Contoret, i Miss Regatta 2023, i parmi 10 fiy ki'n partisip dan sa konkour ki ti deroule dan Regatta Beau Vallon yer swar. Son proze se pour fer studio ladans pour bann zenn. Me se dezyenm prenses, Sylvie Rose, ki'n ranport pri pour meyer proze, sa i en sant reabilitasyon pour bann zenn kondannen. Nou Miss Regatta 2023, i kontestan nimero number 9, Emmaline Contoret. Miss Regatta 2023, Emmaline Contoret, ti ganny kouronnen par Miss Regatta sortan, Emily Esparon, ki'n port sa kouronn pandan sa dernyen 4 an, depi dernyen konkour Miss Regatta ki ti an 2019. Miss Regatta, Emmaline Contoret, pou travay avek Seychelles Round Table pou realiz plizyer proze ki pou fer diferans dan lasosyete. Santi mwan fyer, vreman proud of mon lekor. Mon'n met en ta zefor dan mon bann training and sa i rezilta ki mon'n ganny Miss Regatta ozordi. Ki mannyer sa pageant ti ale, eski ti parey ou ti ekspekte? Honestly, pa konnen ki mon ti pe ekspekte dan pageant, 'cause mon premye fwa mon pe fer en pageant. But it went well, everything was good. Mon'n ganny sans fer en ta nouvo zanmi as well and get to know new people. Mon proze i about en dance studio. Mon ti pe mazin ouver en landrwa kot manrmay i kapab vin danse, 'cause Mon remarke napa landrwa Sesel pour manrmay kapab al fer zot bann danse, or si i annan bann dance studio, it's a bit expensive pour nou rent per hour. So, mwan mon danser mwan menm, and mon fer en ta danse tradisyonnel as well. So mon ti pe mazin si mon ganny sans fer mon dance studio, mon ti a kontan promote the culture of Seychelles, which is the Sega dancing and Mucha, Komtole. I want to show the world konmsi nou culture, and hopefully we'll get tourists coming in as well. Zot kapab fer li parey en pti bus tour, like zot bus tour, a stop on the way. And yeah, we'll see how it goes, and hopefully I can get a lot of youth to participate as well. Yeah, pour tir zot en pe dan lo semen. Ziri ti konpri plizyer personalite, sirtou dan domenn lar isi Sesel, parmi Juliette Zelim, en artis e designer ki ti sef ziz. Parey labitid, sa 10 fiy ti bezwen parade dan zot lenz casual, zot kostim deben, e osi zot resanz sware. Zelka Bistoquet i premye prenses e osi Miss Photogenic. Mon kontan ki mon ganny loportinite pour mon vin First Princess, and along mon side i annan de fiy ki mon konnen zot annan sa kapabilite, zot kapab, and also pour mwan, with the whole show, ti vreman en great experience, unlocking another door, ki this is not my last pageant that I'm participating in. And also, Roundtable did an amazing job. The crowd was wild. James Tipre also organized it very well, and I'm just glad I got the chance to be Miss Regatta's First Princess. Sylvie Rose, dezyenm prenses e osi kontestan avek meyer proze. I feel really, really good. I'm really excited. I feel like the journey's just begun, and now I get to implement my community project out into the society and hopefully better our society, present and future also. Could you tell me a little bit about your project? Yes, my project aims to transform the existing juvenile offender detention facility currently on Praslin into a promising juvenile offender rehabilitation center with the aim to give them a firm, positive foundation when they get back into society. Tou bann fiy in retourn dan lakour avek en bouke. Byensir, ti osi annan lezot pri parey Miss People's Choice, ki'n al pour Diane Ernesta, Miss Congeniality, Shannon Estro, Miss Bloom, Maite Natiran, parmi lezot. For the pageant itself, mon war pour dir ti vreman enteresan to be doing it again, my second time around. I feel like the organization went really well. E mon war pour dir nou bann manm piblik e manm ziri in satisfe avek ganyan ek bann lezot kontestan. E osi pour Roundtable osi kapab ed bann zenn fiy promot zot bann proze, because one of the biggest components of the pageant is the project aspect, ki zot kapab ganny the support of Roundtable to help them, their projects come to fruition. E osi kapab osi vin bann bon role model dan lasosyete. Laplodisman, bann dimoun, laplodisman, zoli laplodisman, aplodi, aplodi zot, aplodi zot, bann ladies. En gran lafoul dimoun in desann pour dernyen zour levennman Regatta ozordi. Sa ti trwazyenm zour sa levennman ki ti konmanse Vandredi apremidi. Organizater sa levennman, Seychelles Round Table, in dir ki bokou plis dimoun ki zot ti ekspekte ti vini. Zisteman, nou lekip in pas laba apremidi pour vwar en pe lanbyans. Dan ver 2 er apremidi, sit kot sa 50yenm edisyon Regatta ti pe fer ti'n deza plen avek en gran nonm dimoun. Bann lo stage ti pe byen anim sa trwazyenm zour Regatta e ti evidan ki lafoul ti apresye. Menm promenad ti ranpli avek dimoun ki ti pe monte desann pour vwar ki bann stall i annan pour ofer. La ti annan en varyete diferan kalite manze, labwason e lezot prodwi, sirtou pour zanfan. Ti osi annan lezot aktivite ki ti pe deroule, tel ki en pti parti domino ant bann zanmi. Zis akote lo lans, parey labitid, ti annan bann aktivite sportif, sa ti bann dernyen match beach football, beach volleyball, e pour sa osi, bokou dimoun pe siport zot tim prefere. Apard sa bann aktivite Regatta menm, ti annan bokou dimoun ki ti vin an fanmir, zis pour pas zot lazournen Dimans parey zot normalman fer. Ti osi annan ki ti prefere get bann aktivite dan lwen lo bato. Dimoun ki nou ti aprose pa ti oule koz lo kamera, me zot dir ki zot in apresye lanbyans sa 50yenm regatta e ki in anmenn plizyer aktivite enteresan. Lo son kote, organizater sa levennman, Seychelles Round Table, in dir ki zot plis ki satisfe avek ki mannyer sa levennman in ale sa lannen, vi ki zot in ganny plis dimoun ki zot ti ekspekte. Regatta i al vreman byen, mon kapab dir, pour sa 50 an. Tou bann aktivite pe deroul byen, e Sanmdi in deroul byen, yer ti vreman plen. Menm Vandredi dayer, me selman yer ti annan en bon crowd dimoun, sirtou pour Miss Regatta. E ozordi ankor Dimans, parey toultan, ou konnen, i vreman plen, kantite dimoun, sirkilasyon pe mars byen, bann aktivite pe mars ase byen, tou bann stalls ou pase ou vwar zot vreman bizi avek bann diferan aktivite ki zot pe fer. Fer sir sa lannen nou annan sa varyete pour fer piblik swa, fer sir pour dir tou dimoun at least zot vwar en stall petet ki satisfer zot ou ki fer zot plezir. Bon, konportman piblik li menm, mon kapab dir ou nou vreman satisfe. Piblik in konport zot byen, mon war zot pe enjoy zot lekor, bann feedback ki nou'n gannyen so far, tou bann dimoun pe enjoy, zot byen kontan lafason ki regatta pe deroule li menm. Sa lannen, Round Table pou servi tou larzan ki zot in fer pandan sa 3 zour lo en proze pour regatta site li menm. Pour sa lannen 50 an, kwa ki fer li spesyal, se tou larzan ki nou pe anmase, i pou al dan en proze lo regatta site li menm, kot nou pe fer en family park lo regatta site. So, savedir, pour sa lannen larzan pe re-go back towards Beau Vallon li menm, regatta site, kot larzan nou pe anmase pour proze, pour al towards sa family park, pour anmenn en pti pe plis lavi lo sa site. I totalman normal ki sa lannen, apre 50 an ki nou'n servi sa landrwa, nou met en pe fund dan en proze pour sa site li menm. Pour asir sekirite manm piblik, Round Table ti travay avek lapolis, lifeguard e fire brigade. Ti annan bann zofisye lapolis e zofisye servis tenny dife ki ti la an ka okenn lensidan. Round Table ti osi annan en lazans sekirite prive pe patrole. Lapolis in dir ki lo zot kote tou keksoz in deroul byen, selman zot in vwar ki i annan en problenm lo kote parking, kot dimoun ti pe park kot zot pa sipoze. Sa levennman in osi kree en gran konzesyon trafik kot apenn si transpor ti pe bouze, e laliny trafik ti ale ziska St Louis. 29 dimoun in donn disan ozordi, sa i atraver en aktivite donasyon disan ki Lions Club of Seychelles in organize pour montre sipor pour lakominote. Sa aktivite donn disan ti fer kot sant transfizyon disan kot Lopital Cecil. Omari Tengeze i enn parmi sa 29 dimoun ki'n donn disan dan sa aktivite donasyon disan ki Klib Lions of Seychelles in organize. Avan ki donn disan, Msye Tengeze in bezwen vwar dokter, kot la in fer diferan tes tel ki dyabet ek tansyon, avan ki dokter ti donn li permisyon pour al tir disan. I pa premye fwa ki Msye Tengeze i donn disan. It's very, very important to donate blood because, okay, in this world, we need each other, and that is so. The people who are sick in hospitals and they don't have blood, and even their relatives mostly are not ready to. So if we have a blood bank, then it will help and save a life. And it's not my first time doing it, so I know what it entails. So I had to take my breakfast and some juice so that I would be ready to do it, yeah. Toulezan, Seychelles Centennial Women's Lions Club i organiz en tel aktivite avek bi ed e siport lakominote. Me sa lannen, sa group fanm in deside organiz sa aktivite lo en pli gran lanpler, e se pour sa rezon ki zot in zwenn avek bann zonm sorti dan Lions Club of Seychelles. Nou bi se pour servi lepep, limanite, pour servi dimoun ki dan bezwen, e disan i en keksoz ki pli vreman enportan. Nou bezwen disan ki pe donn lavi, e tou le lannen nou pe fer sa, me selman sa lannen nou pe combine de klib ansanm. Normalman nou abitye fer zis Women's Lions Club, me sa lannen nou'n combine nou avek Men's Seychelles Lions Club. An tou, 45 dimoun in rann lapel pour partisip dan sa aktivite donn disan, me anvi problenm lasante tel ki tansyon o, pa zot tou ki'n kapab donn disan. I menm annan ki'n vwayaze pandan sa dernyen 3 mwan ki fer ki zot pa kapab donn disan. Me menm sa, Prezidan Lions Club Seychelles, Vijay Kumar, i dir ki satisfe avek lakantite dimoun ki'n partisipe. there is a blood shortage and we have so many donors, so we thought that it is good activity to do it. And Sunday is the good day. But some restrictions because people are traveling and everything. So, but even then we are reaching the target. A very good cause, and we give the blood for the needies, and it is good for the patients and people in need. Sa 29 dimoun ki'n kapab donn disan in sakenn donn 450 mililit disan. E pour remersi zot pour zot partisipasyon, Lions Club Seychelles in osi donn zot en sertifika. SBC in aprann lanmor en ansyen fotografer e artizan renonmen, Asselberge Libanotis. Msye Libanotis in byen koni dan son distrik kot i ti reste Baie Lazare e pei an zeneral pour son bann bon travay ki ti osi enkli bann skilptir an dibwa. Son fanmir dir zot pou mank son prezans e rapel li konman sa zonm ki'n toultan la dan zot lavi. Se avek sa kamera ki bokou dimoun pou mazin Asselberge Libanotis, mye koni konman Msye Asselberg. Msye Libanotis ti ne le 7 Novanm 1940. I ti konmans son parkour konman en fotografer e skilpter a en tre zenn az. Laplipar zabitan Baie Lazare e lezot distrik atraver pei pou mazin li avek son Kodak maye dan son likou e byensir lo son moter byen gayar. Ti napa en pti levennman tel ki premyer kominyon, lakonfirmasyon e maryaz partou atraver pei ki Msye Asselberge pa ti prezan avek son kamera byensir. Asselberge Libanotis ti marye avek son madanm Damienne Libanotis. An Me sa lannen, sa koup ti selebre 60 an laniverser maryaz. Pandan zot linyon ansanm, Msye e Madanm Asselberge i annan 14 zanfan, 23 pti zanfan e 10 aryer pti zanfan. Son bann zanfan e pti zanfan i dir zot pou rapel li konman en zonm ki'n toultan la pour son fanmir. Ler i fer sa, i fer varyete, konnen, keyring, ptipti. E avan ki nou konmans fer li avek kalis, nou ti pe fer avek dibwa menm gayak, kapisen. E mwan, mon rapel, toultan mon lanmen ti reste en pe rouz nwar ladan, akoz i annan dibwa ki vreman tase and all that thing. Me avan ki konmans fer sa, i travay kot Msye Albert, Joseph Albert, yeah. E mon krwar byen dan sa letan, annan ler i rakont nou pour ki ler in konmanse, i paret mwan Madanm Joseph Albert ki ti donn li en premye kamera. Yeah, sa i en zafer ki Msye Joe Albert in remind mwan of that. Mon dir, be wi, li menm li, Daddy, in dir nou sa, whatever thing. E sa lepok, son bann parkour pour li ti portre, par egzanp, sa i ti fer li, konmans fer li avek lo bisiklet. E mon pa rapel ler i ti lo bisiklet. E apre sa, avek sa zafer ti portre la, en pe partou, sirtou dan bann distrik sid. Yeah, e mon krwar in ganny larzan pour li kapab pran son bann premye moter, e la ou konnen, en pe pli vantar osi sa lepok, al gete, in fer tou son bann round, you know. Mon kapab dir nou konn Sesel atraver li. Akoz nou, nou ti deryer lo moter, kanmenm. Kanmenm mon rapel, nou kas elmet, nou parey kazou anba ponm. Ki mannyer ou pou dekrir li konman en papa? Very nice, ou konnen, i en boug ki ok, in pran son responsabilite dan en sans pour nou, ou konnen. Nou, nou vin Sanmdi, i annan son shopping ki fer, annan ler lo moter menm, annan ler ou avek son sak, swa enn, swa de. Dan lakour lontan ti pran en pe CD Palm sa. Anyway, televizyon ti en pti pe rar sa bann letan. Tou dimoun ti vin vwazen, vin get kot nou. Ek son gran tapi blan met lo miray la. Dimoun in get King Kong. Memwar prefere avek li, i sak fwa i ti pou monte avek son moter, akoz nou la kote nou ti reste laba. I arpant, prezan i pa ti pou kapab monte, i ti pou kriy nou. De trwa nou, nou ti pou al anba, nou ti pou al ed li pous moter anler. Nou, nou pe asize lo nou ros Sanmdi, nou konn byen nou pti ler dan bann 11 er koumsa. Akoz sa bann ler i pe vini avek komisyon. I annan nou pti bwat karton Twisties pe esper nou. Erezman, konmsi kanmenm i annan tou sa bann zanfan, konmsi nou pa'n zanmen, like, pour nou dir in fer nou martir, konmsi. I pa ti zis sa artizan, i pa ti zis sa craftsman, i ti osi en advisor, konmsi i ti en advisor tou, apre i ti a very wise man, konmsi. E mon ti pran li koumsa, mon ti en pe dan tou li. En dimoun konmsi ki toultan i tou pour son lakour, tou le Sanmdi konmsi i annan bann komisyon ki pou fer, pou anmenn pour nou kot lakaz. Parey son bann jokes avek nou kan ariv aswar, parey pou rakont nou, parey ler i ti al tir portre, i dir ou pe al tir portre paspor en dimoun. Toultan i pou donn en dimoun, i dir, met ou soulye pour tir ou paspor, met ou soulye. Me ou pa kapab met soulye pour tir paspor, paspor pe tir lanmwatye. I rann servis en kantite dimoun dan lakominote. Menm kan parey bann medikaman ki li i konnen konman lerb, i pou dir ek dimoun. Ki mannyer ou pou dekrir sa separasyon? Konmsa, separasyon in tap mwan en kantite. Akoz mwan ki toultan ler i ti malad, mwan ki'n ek li. I mor avek mwan dan lakour, avek mwan, mon ser. Msye Libanotis ti partisip dan plizyer progranm artizanal ki SBC in fer. Msye Asselbergs ti mor kot son lakour Merkredi le 23 Out. En lekor ki'n dekonpoze in ganny ranmase dan en lakaz abandonnen Belvédère. Lapolis in konfirmen ki sa i lekor Cédric Marie, aze 37 an, sorti Belvédère menm. Cédric ti ganny raporte manke depi le 24 Out par en manm son fanmir. Dernyen fwa ki zot ti vwar li ti le 14 Out. Lapolis in konmans en lanket detaye dan sa ka pour etabli sirkonstans otour son lanmor, an atandan rezilta letopsi. Eskize. Dan en lensidan separe, lapolis in raport lanmor en pti baba 3 mwan ki'n arive ozordi bomaten Barbarons kot lakour son paran. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 6 er bomaten par zofisye medikal ki ti'n reponn lapel pour lasistans. Lapolis in konmans en lanket pour etabli sirkonstans otour lanmor sa pti baba, an atandan rapor rezilta letopsi. Listwar Por La Digue La Passe i enn ki ris. I ti en landrwa kot zanfan ti rod zourit, en landrwa kot bann zenn fiy ti santi lanbarasman pour mont lo bato, e en landrwa kot bann manman in donn nesans lo bato. Sa i serten zistwar ki bann dimoun ki'n frekant Por La Digue pour plis ki en swasantenn lannen i rakonte. Dan sa reportaz ki swiv, nou vwar en pe bann evolisyon ki'n annan lo lasose La Digue depi sa lepok e ziska ki'n ganny transformen pour vin sa por ki i ete ozordi. Konpare avek lontan, i annan bokou plis dimoun ki debarke lo lasose La Digue abor bato. Avek lasose ki'n agrandi ozordi, i fer li posib pour akey tou sa bann viziter san difikilte. Pour fasilit zot vwayaz, i annan plizyer transpor ki disponib, enkli pick-up dan stil saret. Msye Hassan Waif, ne an 1935, i rapel sa lasose ler i ti ankor planse. I ne e grandi dan en lakaz akote lapos, kot ozordi i annan en laboutik souvenir. I rakont son aryer pti zanfan, Eli Waif Bédier, kote i ti zwe ler i ti son laz. Sa lepok ti napa siman. Pa kapab fer lasose byen, ti fer avek laso ek later rouz. Selman ti annan dibwa lo la ki ti'n mete, madriye. Selman delo ti traverse, ti annan en pon, delo ti travers anba la. Lontan nou vin zwe bor lanmer, nou fouy tektek pour al fer lasoup. I bon. Epi aswar nou zwe kouk, lalin kler. Ti annan lans la kot lasose. Ti annan gro gro pye bwa blan la kot lasose. Zourit i vin dan bor lans, i vin fouy tektek pour li manze. Nou anvoy ros avek li, li pa konnen. I taye, i tonm sa ros, i kol avek, nou atrap li. Koumsa ki ti ete alepok. Madanm Thérèse Payet pa rapel por ler i ti planse. Lasose ti bokou pli kourt e etrwat ki i ete ozordi e i ti fer an beton e kros. I rapel byen akoz i dir i ti abitye vin anmenn manze pour son papa ki ti en patron balinyer. Dan sezon vann norwa, i ti vreman enkyet pour son papa. Avek vann norwa lontan, ler balinyer pou sorti, bato balinyer i monte, Lady Esme i desann, i ti en traze vreman difisil. Nou ti annan en bout la ki zot ti dir Pate Pontre, ki mon papa ti bezwen fer sir ki i pa mont lo sa Pate Pontre avan ariv ater. Mon ti annan en bato peser, 35 pye longer, tap lo la kraze, bezwen tire anmenn repare. I la, la dan sa bout ros la. Zot rakont nou zot leksperyans pour mont lo bato. Ti napa short sa lepok, tou madanm met rob. Ler ou pe esey grenp dan sa bato, ler i van nor, ler ou pe esey grenpe, tou sa de zonm dan balinyer in trap ou de lanmen, Prezan de dan Lady Esme pe esper ou anler. Zot osi zot pe esper ou pou atrap ou lanmen ankor, ki tou bann dan balenyer pe get ou kot ou pe monte, be ti vreman difisil. Fodre dimoun tenir ou vitman, anbarke, sa, ti koumsa. Me selman alepok ti koumsa ki ou kapab fer. Napa lot fason pour ou fer. Be meton ou pe al en lokazyon konmsi kot ou bezwen byen sanze. Prezan ou, ou bezwen fer tou sa la. Fer bann keksoz koumsa pour byen sanze, pour ou al sanz laba kot ou'n arive. Wi, tonbe, i annan tonbe. I annan gran pirog laba ler i sorti lot kote, se soz. Enn i debout laba lo sa, i dir pa vini anba, pas deor, menm al dan goulo. Dan goulo la anba, pli ba, kot i annan soz masin elektrik la. E opozit garaz laba, kot Madanm Estas, laba ki nou dir dan goulo. E si zafer i sal menm, bato pa kapab desarze la. I monte, i al Grand Anse. Prezan ou pasaze, ou'n bezwen debark Grand Anse, prezan ou bezwen desann kot ou ek ou pti lanmal. Mon pa pe koz ou valiz, mon pe koz ou en pti lanmal dibwa ek en sak pour ou desann pour ou al se ou. William Rose, propriyeter Cat Rose, ti konmans son bann vwayaz ant Praslin ek La Digue dan bato Lady Mary. I konn tre byen sa difikilte pour anbark e debark pasaze La Digue depi 1974. Annan de ler avek mare, ler nou vini nou koste, ler ou fini debark pasaze, ler ou pare pour re-ale, lanmer in sek, ou pa kapab sorti. Ou bezwen esper 2 zerdtan edmi, 3 zerdtan pour resorti. Sa se bann dezavantaz ki ti annan. Epi, fodre pa oubliye, ou annan depi Desanm, Zanvye, Fevriye, La Digue i en landrwa ki byen danzere avek van norwa. Mon'n deza de trwa fwa antre dan goulo avek Lady Mary, avek gran mare. Olye reste an deor brizan, nou ti antre anndan pour nou debark dimoun. Me mon pe dir ou, debark dimoun dan en pti, sa ki zot dir saloup, kat, senk, sis dimoun, pa plis, ek valiz. Ti napa zafer lasose. Lasose in vin apre ki zot in repar en pe lasose la kot nou in kapab koste. Me bokou lannen apre. Ki diferans ki ti annan ant saloup avek balenyer? Byen, saloup, normalman, li, i en pti bato, ou ti bezwen pagaye, oubyen naz zaviron pour ou deservi ou servis. Tandis ki balenyer, li, balenyer ti annan zaviron, mwan mon pa'n zwenn balenyer ek zaviron. Ler mwan mon'n vini, mon'n zwenn balenyer avek masin. Ler mon'n annan Lady Mary, mon rapel, i annan apepre de zanfan ki ne lo bato ek nou. Akoz ler ou ti vini, balenyer pa ti kapab ale, e i ti telman vante lapli, alor nou, nou ti pran sa pasaze, nou ti met ek nou. Me sa sekous kanna ler ou pe sorti ek van norwa, lanmwatye semen, mon konnen en zanfan ti ne avek Miss Malkouzan. I annan en lot ki ti ne avek en lot ners. Sa se dimoun La Digue ki ti bezwen al Praslin, swa zot annan difikilte pour zot ganny zot baba, zot pe al rod en dezyenm servis. Akoz isi ti napa dokter, ti annan zis ners. Be ler ou sorti, mon fiy, trwa, kat laroul ki ou'n pas ladan la, deswit sa baba pou ne li. Ziska bann lannen 1990, lasose in pas dan en seri renovasyon pour ranforsi son fondasyon e an menm tan agrandi e elarzi li. Disab in ganny fouye pour fer li pli fon pour ki bato i kapab debark pasaze direk lo lasose e ros in ganny mete pour kas pwa laroul. Vwayaz par bato ti aprezan pli agreab e ti pli fasil pour debark marsandiz. Me pli La Digue i devlope, pli por i paret pli pti. Sa sirtou ler bato pe desarz marsandiz. Ki fer ki ti annan nesesite separ kot pasaze debarke avek marsandiz. Travay ti konmanse premye kar 2022 e ozordi i ganny inogire. Tou sa bann devlopman i fer ki fasad lapas La Digue i nepli sa ki i ti ete lontan. E i en sanzman ki pe ganny byen apresye. Nou annan nou en bon lasose ki tou bato i kapab antre, epi la kot in fer sa breakwater la deor la partou la. Se en bon keksoz ki'n fer. Epi lontan ti napa elikopter, ozordi si annan en keksoz ki arive, en malad, ensi de swit, elikopter i kapab pran ou ater. Akoz napa landrwa pour isi fer airport, sansan ti a ganny en avyon tou. Dimoun i kapab makiye, abiye, al marye bomaten e retournen apremidi. En dimoun i dir ou i pe al lanterman marye, In abiye byen, in makiye, i ale, i asiz dan kat koko, byen drwat, i asiste son lanterman, tanto ou war li retournen ankor byen abiye. En lot keksoz, nou kapab tir konzesyon ant pasaze avek kargo avek sa nouvo lasose. Sa i fer nou bokou plezir. Sapo pour La Digue. Keksoz pli enportan, se ki mon war zot pe fer en devlopman ki vreman annan sans. I pou bon pour devlopman sa pei a lavenir. Fodre pa oubliye ki ozordi ou annan konpetisyon, tou dimoun pe fer en pa e pe devlope, fodre ki ou osi ou fer. Epi, nou pei siny en konvansyon anba IMO, i annan en kantite regilasyon ki ou bezwen swiv. E once ki ou'n siny sa dokiman, e prezan ou bezwen comply, ou bezwen delivre sa servis. E se sa, sa kalite ki mon war zot, zot pe anmennen. Me selman, La Digue i reste toultan tipti. Fodre nou fer en pti pe atansyon ki nou pe fer, annou pa tro abiz lo li. Annou gard en pe son sarm, annou gard en pe son idantite, annou pa tro abize akoz i pa pou bon pour nou. La Digue se en landrwa spesyal, i devret annan keksoz ki napa lo sa de zil, se La Digue ki devret annan. I pa devret parey ni Praslin ni Mahé. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Myra pou avek ou pour nouvel spor, se dan en pti moman. Bonswar.